wabarakatuh. Ma' ta' lem dâteng. Arè mon sajân abit, èlang tang masjid. Padahal, dâteng bhâi marè. Entar serbek. Yâ, kok lebbi TikTok bhâi, yâ. Nyarè na'-kana'. Ma' bârna kana' totowan kaju. Kennèng ngajhâk TikTokan, deh. Ku malè-malè WC, kah. Cè' abit sè sollè kaju. Jhâ' bânnya' sè totowa. Pit, kenapa, Kak? Ambi' kaju. Lu maèn rongko', kah? Dâmma. Kabâ hiburan. Hiburan apa? Kabâ TikTok. Dimma? Maèn la tang buko. Ollè WC. Oh, terus tanya-tanyaan WC, pacan aku. Maèn mon padâ ollè WC. Pak, tadi ini nanya mana-mana. Bân man matè keluar. Apa dia tak HP? Tenang, urusan HP. Oh, dila. Yo. Tinggal apa? Arè, mon rèng saktè. Prastong, prastong. Nah, Dharma. Cè' engko' kakè. Rèng saktè dâ' iyâ. Iyâ, iyâ. Mana ada Dharma? Masih nyaman ya. Iyâ. Iyâ. Nah. Wah, joget. Iyâ, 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 dia ada. Ah, tello'. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Sering lemari. Iyâ. Oleh WC ya. Arè. Bur ya? Gila. Cuman kakè terros tatowan kaju dia. Ya, terros lagi lah. Kok molè ya? Malem lah. Terakhir dulu, oh, udah, udah, Cuk. Lu tunggu kadang, kah? Iyâ, bânnya' kartello'an. Sapa mesen ghun-aghun yân? Bodoh, boy. Jalan boleh kah? Apa itu boker bener? Nah. Oke, oke. Eh, Ben. Ah. Ini nama naong ini bodoh apa, Pak? Mulai panas. Iyâ, kan gedang diri tegar kero. Iyâ. Ini, ini, dong, dong, dong. Apa? Katanya. Tak paket ya? Oh, katanya. Katanya apa? Konser Mayu di rumah. Sar mayu. Nyoba nyamana. Aku kada nyong. Iyâ. Iyâ. Sar mayu, Akmal. Wah, pasar mayu, Akmal. Di mana? Di sebung kana? Wah. Oh, iyâ, iyâ. Pokoknya anu. Iyâ, iyâ. Anu, bisa. Bisa. Dâ' lao', dâ' lao' aja. Dâ' lao'. Dâ' lao'. Dâ' lao'. Dâ' lao'. Dâ' lao' aja. Oh, iyâ. Dâ' lao' aja. Dâ' lao'. Dâ' lèmor polè. Iyâ. Dâ' lèmor polè. Iyâ. Oh, benar. Iyâ, iyâ, kenal, ah. Benar, lah, di sini, di sini. Iyâ, lah, di sini, iyâ, iyâ. Tanya, yo. Iyâ, lah. Yo. Tengokin. Dâ' lao', dâ' dâjâ, dâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ' bârâ', dâ' tèmor polè. Iyâ, kon sabar, yo. Oh, iyâ, lah. Kon sabar, yo, Akmal. Oh, iyâ, lah, iyâ, lah, kadâ', lah, kadâ', lah. Kadâ', lah. Ayo, ayo. Cokocok. Ih, cokocok. Ayo. Panas, yo. Iko ki kalau naung. Salah panas hari, di meni panas ate. Aju, aju, aju. Aku ngaji, ya? Panas. Panas, tuh, jeleng, yo. Tadi si tingkir kok, hi, si Melia. Nanan kok tak milih. Anu, apa lagi, ke? Lemah, ke? Ah, anu, tani renreng pakai di aku, tang pakai, anu. Pesen apa, Kè? Pesen songko' ya, abrit tang adâ'. Pesen napa kok majâr? Apa? Oke. Sama aja lah. Oke, kan nyaman Rosi. Oke, di sama Sarbayu Rosi, ta? Mano? Pesen barongan kita. Bo, iya. Barongan, barongan, Mira. Iya, Mira. Anu, Happy celleng. Iyâ. Bhender, jelas dimma orèng dimma? Ta' tao ya, ko' èco-koco bi' ko'. Nang, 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 bâli dâ', panas, panas. Neng, nang, lah, juta, juta. Ayo, ko' ghi' nyong anu. Oh, dâteng serius. Yo. Ko' sè sogi. Sogi. Yâ, arè, bisa mesen. Abo, mon ta' bertaji. Sering. Lah, bungkon kakè bânnya' acara setengah. Bhender, jâ' Firman, rè. Rè, mon ta' bertaji, rè. Nah, rè. Rè, mèlè gratis, gratis ongkir. Oh. Nyaman mesen. Mon lagi mesen apa ko'? Apa nyoba ta' mesen, no? Ma' nyoba mesen sabun lè, yo. Yo, sabun minyak nyaman mellè. Ghân 5.000 sèttong. Coma nèpèn, mesen barongan ko'. Coma nèpèna budhu minyak sabun bisa ampun aja, Pen, yo. Iyâ, ghulâ minyak, Dan. Ghulâ, beras. Ghulâ bi' Pen bâri' kèco', aku beli ayam geprek. Abu kenyang, tak? Anu, abudhu mana ki? Abudhu. Rèken ko' larap. Lakè. Rèken kocèng manèpèn abudhu. Apa? Apa, Mas? Abudhu. Apa kan iyâ? Ella nyamain anu bhâi la. Rèng RMB. RMB. Ah, iyâ. Apa ta' celleng iki? Ah, bhender ta' celleng. Cok, ko' Engko' bi'. Tingkir. Abang ko' bi' Firman bhender ta' celleng, ah. Ya, iyâ. Ya, sambi mesen dong ka Lazada. La, iyâ. Bi' bâri' ko' ngatèla'en. Ngangghuy. Apa lo nyaman nang celleng, oh? Apa lo, sir, ma' ngangghuy nga' rè, kan mapotè, ro, nyang, oh. Sing ngedulit, bi' ko'. Wah, celathong, nyang, oh. Celathong, celathong. Celathong. Berarti arowa ghâbây di celathong. Ba, cukup badui, Cong. Cukup badui lontong luweh, lao ruwa la. Ah, mon ta' bertaji. Apa iyâ? Lontong lao rèya, apa, Sambi, mon anu, sambi mellè nang HP, ra, sè lako nang toko. Ta' jaman nang toko. Oh, nyaman nang HP, cè' mècè, mècè dâteng. Betul lah. Ghi' ajhâlân nang buya maya, nyaman mesen nang HP. Oh, ko' ghi' abit kan, yo? Oh, iyâ. Aduh. Cokot, cobirè-kèrè, rowa. Maka ta' abâli kennèng nang ghuruwân, rowa. Dinra katanya polè. Enggak. Aduh, aduh. Nah, ada rumah, kena ngarangku. Yang saya ngamar mau ketemu, Cong. Beton gue, Kak. Ya, ko' sampè' potè, ya. Sampè' mellè aèng, ko', ka Lazada. Berarti diri budin potè, Jepen. Ba, iyâ. Bâdâ lontong dâri Ontong rowa. Iyâ. Aè nonton. Pak, gila, Cong, Cong, Cong. Apa lo nang kulè, ya? Kita salaman. Mangkan mon, saka-saka. Mangkan mon rèng nyatanya pitawa. Dokar kono TikTok wae lah. Mon rèng nyatanya tawa atoran, assalamualaikum, rom, rom. Cong, cong, nyatanya. Mon anuan. Duh, tawa atoran. Salah ada. Tawa atoran, cong. Salah ada. Kopi nyatanya. Bhendher kè, Leng, Leng, Leng. Iyâ. Iyâ, bhendher. Saporana yâ, engko'. Ngaterraghi ngon sapa, kè? Oh, si roko' tinting. Orèng iyâ, orèng ah. Sok putih. Kakè kena ya bel tak lem yang kau. Anu, ko' ghi, anu, ghi mesen anu rowa neng Lazada. Nari dateng. Ah, baru nah. Nari. Ceket. Ghi nyoba ko', ghi nyoba ko' ta' nyaman. Boleh. Tenar, ben, teman-teman. Anu. Tenar, teman, jalan, Kak. Nyaman, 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 nyaman. Ora, apa, Mon? Otang ko' la. 50 deh. Otang. Dia mau beri ukuran, ya, otangin. Berarti ini lah, laku caranya ko'. Apa? Neng, neng, neng. Neng. Mana? COD, mana, mana? Aduh, baru tadi wese. Pola kèng niat iyâ otang, ayo. Oh, sekali-sekali dong. Laku serai, mun ta' serai, laku paya. Gila. Kan kon ngadraghi kon sapa kèla? Anu, oke, tao kon. Aku nggak tao kan. Anu, kon Malik, roko' beko. Awi. Oh, roko' beko. Malik. Assalamualaikum, kadang. Oh, iya. Toju, toju, toju. Assalamualaikum. Apa? Lagi tao kon Malik roko' beko. Tao. Iyâ, lè. Dâ' tao, enna'. Iki dicero' olok la orèng. Mesen paket ngapa? Kan ada apa? Mesen rèya. Apa rèya? Apa buka ya? Songko'. Songko'. Tolong lah. Kakè ya, encan kok tengngen ka kakè rir-kurir, tengngen kok. Enggak, kakè palèng abit. Iyâ, tolè gara-gara bilget. Seminggu sè ta' terraghi, bahaya. Kaca-kaca orèng lol. Eh, jadi kakè. Tanda. Mai buang, Jo. Hai, ta' apa-apa, ya. Buru. Mai, Ben, buru, Ben. Buru, Ben. Buru, mati, Jo. Kontè kona' mal kalda lah. Pola lu tèmor dinna', Bu. Tang paket, tang paket, tang paket. Tuh. Aya. Mesin paket, Ki. Iyâ, apa? Oke, apa? Kalambi. Eh, songko'. Onte lu. Iyâ. Alhamdulillah, datang tang paket, Do. Apa gitu, Dek? Iyâ, tenang, ya. Ayo, ya. Coba tuh, wara, kejo. Ini, kita santai, ya. Wis, ya, ya. Iyâ, iyâ. Wis, lah. Jadi, bila pesen? Jadi. Tas. Ajaib. Mungkin saya mengajar deh, kok, Bang. Kayak gitu, ya. Wis, bener aja. Pesen tadi ada rumah. Iyâ, du malem kok major. Berarti du malem ta' major, matè kali ini. Iyâ. Iyâ. Kok caranya? Di mumungan lu. Ajâm batako kulkul. Bânnè, ya, bânnè ajâm batako kulkul. Oh. Ajâm teko-teko gadi kulkul. Oh, iyâ, di mumungan. Ajiyâ kakè, yâ. Dâ' bârâ', yâ. Adâ' dâ' bârâ' rèya, kadhâng ajâm. Marè kadhâng ajâm, dâ' tèmor. Iyâ, terros? Dâ' tèmor, dâ' lao' ca'na sara, yâ. Oh, dâ' lao' di sini. Di sara. Oh, iyâ, terros? Dâ' attas, masih ke bâbâ. Dâpa'. Oh, soalnya. Yâ, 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 yâ. Tak kira. Apa? Sè nyawa ajâm pukul, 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 pukul. Iyâ, bhender. Yâ, kaget. Kok tulisan? Dântè' ghâllu, ghi' congo', tako' ta' sesuai. Yâ. Nah, kan, sala ongghu. Apa? Ta' bisa kodhu major. Enjâ', ta' major, yâ, yâ. Bânnè sesuai. Cokop mesen Suklin, ma' teppa' ka sabun. Apa? Engko' karo nganter nganterraghi. Ta' bisa. Major, po? Enjâ', ta' bisa. Yâ, remmo rèng. Eh, major, mon ta' major, ayo, ayo. Enjâ', dina. Ini kok muni, yâ? Mulai. Dina ngene, Jo. Tak. Jadi tukang kurir polè kok. Hah?